a madonna i sette veli gli evannanzi che abbondire tre fiammelle si fa l'acqua e nuova un genocchiato san guglielmo e pellegrino cu tamburo e cu piattina che manovì farà bene è uscito a fare tutto qua santo stefano e sandia si affacciò i sapato portano e che succede stamattina vieni a presto a noi che te ne portano e più vicino più strada e più ghiaccia si sapeva subito la notizia che a madonna l'angelo e sandia si facevano giustizia perché la gente non portava più una fiera non portava più una lampina e non l'offerta a sacra cura sembra peggio e sembra meglio prima patabum questo tamburo e ciccicciac chi piattina a madonna dolorosa san giuseppe con bambina san francesco purilla santo anduno con furcilla si era fatta lunga fila pure l'angelo ma che era santo me se non ci credeva sembra un solito defect se non vedo se non tocco resto fermo tutto un blocco fate voi dici san rock quanta cazzo e programmi vieni a presto a noi mannaggia santo niente oh che quello santo di putinta ma asci da fare tutto quanto dei progetti san guglielma dove a rete io sono prima a comandare per la grena ciccicciac e patabum patabum e ciccicciac come io finisco fatto veramente se non sace